Tal tham kharwi tongmani yagulo paithago sangrong sal sarigo Irani thanao phaiwi surrender khlaikha Jafar Ali butharjakmani patimungo kwrwngjak Yubrajnagar Gram Panchayat ni Vice Chairman Sharif Ali tei khoroktham Panchayat member. Borokni sakao under section 447/326/354/506/302/34 IPC kerongo naharjakmani FIR. Paithago tei kharwi yokliya Kailashaharni Jafar Ali butharjakmani patimungo kwrwngjak Congress bodolni Panchayatni Vice Chairman tei member rok. Tal tham kharwi tongmani yagulo paithago sangrong sal sarigo Irani thanao phai surrender khlaikha Jafar Ali butharjakmani patimungo kwrwngjak Yubrajnagar Gram Panchayatni Vice Chairman Sharif Ali tei khoroktham Panchayat member. Borokni sakao under section 447/326/354/506/324/34 IPC kerongo naharjakmani FIR. Romjaknairok wngkha Sharif Ali, Atik Ali, Zayed Ali tei Basrat Ali. Koktwmao sai mankha, jaga thaisa klaimani patimungno twiwi lai thangnai 14 April salmario khaknwi borokni bisingo wnglaimani choprob laimung. Patimungo tanjagwi sago dukhu manmani khorokba borokrok. Khorokba sago dukhu mannairokni bisingo belai sago dukhu manjakni bagwi paithago Jafar Alino kuchuk sakhamni bagwi rohorjakmani Assam hasteo. Phiyaba Assam hasteni sakham nogo sogwi kheno chokha bini langma. Patimungni yagulo khorok chitham borokrokni mungwi Irani thanao khlaijakmani FIR. Koksil samung manmani yagulo khorok chuku borokno romkha police. Phiyaba romjaknani kiriwi kharjak tongmani Congress bodol bai twi duljak Yubrajnagar Gram Panchayatni Vice Chairman Sharif Ali tei khoroktham Panchayat member. Tal tham kharwi tongmani yagulo paithago sangrong sal sarigo Irani thanao phaiwi surrender khlaikha Jafar Ali butharjakmani patimungo kwrwngjak Yubrajnagar Gram Panchayatni Vice Chairman Sharif Ali tei khoroktham Panchayat member. Borokni sakao under section 447/326/354/506/302/34 IPC kerongo naharjakmani FIR. Romjaknairok wngkha Sharif Ali, Atik Ali, Zayed Ali tei Basrat Ali. বিগত 14/4/2023 তারিখ একটা জায়গা সংক্রান্ত বিষয় নিয়ে দুই পার্টির মধ্যে মারামারি হয়, যার ফলে কয়েকজন আহত হয় এবং পরবর্তী সময়ে একজন জাফর আলী নামে একজন মারা যায়। সে শিলচরে চিকিৎসা অবস্থায় মারা যায়। পরবর্তী সময় এই ঘটনা নিয়ে থানায় একটা মামলা হয়। ইরানি থানা কেস নাম্বার 28/23, মোট 13 জনের বিরুদ্ধে মামলা করা হয়। তো তদন্ত চলাকালীন আমরা পূর্বে নয় জনকে অ্যারেস্ট করেছি এবং আজকে বাকি চারজনকে আমরা অ্যারেস্ট করেছি সকালবেলা। বিগত কিছুদিন ধরেই আমরা আসামিদের বাড়িতে কন্টিনিউ রেইড করে যাচ্ছি। সকাল, বিকাল, রাত্রেবেলা আমরা কন্টিনিউ রেইড করে যাচ্ছি, যার ফলে তারা আজকে চারজন আমাদের থানায় হাজির হতে বাধ্য হয়েছে এবং তারা থানায় হাজির হয়ে চারজনই উক্ত মামলায়, মানে, সারেন্ডার করে, যার ফলে চারজনকে অ্যারেস্ট করা হয় এবং আজকে অ্যারেস্ট করে ওদেরকে আমরা কোর্টে প্রেরণ করি। তাদের বিরুদ্ধে প্রথমত 447, 326, 354, 506, 34 আইপিসিতে কেস নেওয়া হয়েছে। পরবর্তী সময়ে যেহেতু সে মারা গেছে, তাই আমরা 302 আইপিসি অর্থাৎ murder section add করেছি। এখন সর্বমোট 13 জন অ্যারেস্ট হয়েছে, যার মধ্যে আগে নয় জনের মধ্যে সাতজন তারা এখনো জেলে আছে, দুজন ছাড়া পেয়েছে, বাকি চারজনকে আমরা আজকে কোর্টে প্রেরণ করেছি। সর্বমোট 13 জন আসামি আমরা ওই কেসে অ্যারেস্ট করতে পেরেছি। তাদের নাম হচ্ছে একজন শরীফ আলী এবং জায়েদ আলী, তারপর আরেকজন হচ্ছে বশরত মিয়া, আর একজন হচ্ছে আতিক আলী। তারা নাকি চারজনই মানে যুবরাজনগর এলাকার বাসিন্দা। যে পঞ্চায়েত আছে, পঞ্চায়েত সদস্য, এর মধ্যে একজন উপপ্রধান। Sangrong sal sarigo borokno Kailashahar dorbar nogo tisakha police. Aboni yagulo salthamni bagwi jelo rohorkha borokno dorbar nok. Phainai 10 July salmario haino hai borokno dorbar nogo tisajak phirnai. Bureau Report, Chini Khorang.